Jadi dison namboru, las do roham, songon na muting do hubereng bohim. Mengkel jo, mengkel jo namboru. Ndang so las do roham mamereng dongan sahutam on? Ah, i do tong, songon na panjang umur ni namboru kan. Ah, jadi mauliate ma. Jadi dison hami tung torop do. Nang pe godang pesta sadari on tong do torop dison. On ma hami sian par-Tanah Jawa, par-afdeling Sabolas, sada, dua, tolu, opat, sampe Kampung Baru, sampe 12. Ah, dison ma sude dipapungu. Jadi asa mengkel hita ate. Jadi di hamu pengantin itu, jadi mauliate ma hami sian Parbaja mandok mauliate tu Tuhan, sai anggiat ma tutu keluarga na bahagia, keluarga sitirion di jolo ni jolma, juang hita saluhutna, juang songon i tarlumobi di jolo ni Tuhan. Jadi pasupasu Tuhan ma tu joloan on. Juang songon i ma hami asa naeng las roha nami asa naeng manumpahi ulaon on ma hita, ala sisada las ni roha do hita. Jadi sung so sadia pe baen nami, songon nidok ni natuatua, titi ma na tinompa, golanggolang parahuna. Tung so sadia pe na tarbaen hami, ba Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi langsung aja, ini pargonsi nami. Ala naeng son hami dongan sahuta ni pengantin boru on, asa marlas ni roha hami.